Тӕмисчы санаторийы бындурыл байгом «Патриот 2022», зӕгъгӕ, фӕлтӕр. Йӕ архайджытӕ чысыл кары знаггадгӕнджыты номхыгъд сты. 130 сывӕллонмӕ раныхасимӕ фӕсидт мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Рӕмонты Эльбрус. Ӕнахъомты ард бахордтой ӕмӕ систы юнармия ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды архайджытӕ. Сӕрдыгон лагеры ацӕудзысты ахуыртӕ фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнынӕй, ирхӕфдзысты сӕ футболон турниртӕй, лекцитӕ ӕмӕ экскурситӕй. Мадзаларазджытӕ мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Зынвадат уавӕры чи бахауд, уыдонӕн ахуыртӕ сарӕзтой регионы разамонӕджы ӕххуысӕй. Фӕлтӕр аххӕсдзӕн 30 августмӕ. Наша задача показать и объяснить детям, что нужно встать на правильный путь, быть патриотом, заниматься нужными делами и жить на благо своей родины, чтобы она процветала, и помнить своих героев, помнить свою историю.